Hello, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November 24 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 19 leh 20 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le? Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ mui puiˉ k'o, nyi haˍ. Maˇ yaw puiˉ k'o, na haˍ. K'aoˍ puiˉ k'o, na sha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a yehˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a piˍ-ehˍ te leh, a yehˇ yehˇ hk'a na g'a, hk'a caweh ngaˬ hui yaw maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a shaꞈ teh taˇ leh, yaw maˍ piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui na yuˬ leh te tuˬ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ na g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon, maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le? Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpawnˬ hpoˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, tcuh hk'aw lo maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chaw law vaˇ law chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a hkaw-anˬ lawˬ leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ taˍ leh bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Chi hk'e te maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve chi, ngaˬ hui mawˇ caˇ yuˬ hawˉ toˇ ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo, venˇ awˬ hk'aw ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ lo k'ai leh, bon hkawˇ caˇ maˍ tuˬ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ yehˬ miˉ htawˆ piˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chi pa taw na nyi ve, A viˉ paˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ-aˬ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve. Chi hpaˇ oˉ k'oˍ teˇ peuˬ gaˆ nyi shiˍ leh teˇ hkui dawˇ nyi shiˍ leh, A, ngaˬ hui chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ-oˬ, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ hpoˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ puiˉ, maˇ yaw puiˉ k'o, maˇ mui puiˉ k'o nyi haˍ ve, maˇ yaw puiˉ k'o na haˍ ve k'oˆ ve hk'e le, shu ve naˍ paw hk'aw maˇ geh leh shu awˬ pon na gaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ tuˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ tawꞈ tuˬ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yawˇnaˆ hk'e yoˬ law k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca maˍ e ve maˍ hkawˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, ho hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ chi nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ yoˬ yawˇ ve bon hkawˇ. Awˇ chi nyi peuˬ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Ho ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ a hkaw-anˬ hk'aw lo ho cawˇ kaꞈ g'a ho tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ-ehˍ ceh ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve law. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi htaˇ, bon kanˉ lonˉ suhˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ ve, suhˍ sho-ehˍ te-a ve suh yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui venˇbaˆ maˇ taˍ, yawˇ htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, chi ve htaꞈ nyi leh chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ lo naˉ, Hpaˍriˍsehˇ Sawˉluꞈ kaꞈ nyi ma pa la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, shaˍ tiꞈ hpaˍ suh htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hpaˍ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ cawˇ ve awˬ lawn, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu te lawˬ lehˬ, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma haꞈ haˉ te leh maˍ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ-a kaꞈ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve lehˬ, iˉ kaˆ kaꞈ chaw cawˬ laˇ ve, nawˉ poˍ kaꞈ chaw cawˬ laˇ, ngaˇ kaꞈ chaw cawˬ laˇ ve, lawˇ bon ve kaꞈ hk'a biˇ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te-a laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Suhˉ ve hk'awˇ-a ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve, ngaˬ hui loꞈ-e ve htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ca vuiˬ caˇ ve htaꞈ maˇ hawˉ laˇ ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ, haꞈ haˉ ve k'awꞈ te tuˬ loˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a mawˬ-a ve nawˬ hui nyi k'oˆ ve lehˬ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon ca maˍ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-o k'oˆ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ geh ve neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a ve awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ehˉ chi hk'aw geh ve neˇ htaꞈ cuˇ leh mawˇ puiˉ te puiˉ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ chi ve awˬ shehˍ hpaˇ g'aˇ hteꞈ paw sha ve law. Yaˇ miˇ ehˉ chi hk'aw neˇ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˇ puiˉ maˇ te puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hpaˍ ca ca hk'aiˉ ca beu leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpeh leh jawꞈ hpehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo kaꞈ, sho kawˍ hk'a leh keu leh, suhˉ kawˍ hk'a leh keu leh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shehˍ k'aw keu htaˇ yawˇ nehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh miˬ heˆ leh, htawnˍ yehˬ miˉ hpaw-e ve htaꞈ te leh, htawnˍ hoˉ nyi ma pa la leh htawnˍ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve nawˬ hk'a sha sha-e, oˇ shaˍ laꞈ lonˉ laˬ law meh, ha law meh, haˉ meuˇ laˇ meh, leh shaˍ lonˉ laˬ meh, vaꞈ dawˇ ca piˇ meh, g'aˇ dawˇ ca piˇ meh k'oˆ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'e le tawˍ ve tsuhˇ ve, tawˍ ve hkaˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve yoˬ. Tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui lehˬ dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw lo, heˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ taˇ beˬ, shu htaꞈ taˇ heˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hteˇ lehˬ maˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, shehˆ law teˇ law yoˬ law k'o, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ceuꞈ ve aꞈ, chaw yaˇ nyi ma sha ve aꞈ, chaw yaˇ awꞈ chiˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ nyi, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, na sha tuˬ awˬ pon bon hkawˇ awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui keu maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a lo hehnˇ jaˇ k'oˆ ve pa taw, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve pa taw, chi taw taw hehˇ k'o shu maˇ laˬ taˍ k'oˆ leh, chi ve aꞈ ca yawˇ k'oˆ leh k'oˆ maˍ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, chiˇ mvuh piˇ-a leh oꞈ piˇ-a leh maˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ maˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˉ lawˬ teˇ lawˬ lehˬ ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, shu nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve maˇ heˆ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai leh maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu paw sha ve, shu cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, shu nyi ma cawˇ tuˬ maˍ leh, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ taˇ te ceˇ. Chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ leh maˍ ve kaꞈ taˇ te. Mawˇ vuiˬ ve hk'e le awˬ hkanˉ jehˬ leh, chi hk'e ceh k'o hpehꞈ ve yoˬ, chi hk'e ceh k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve kaꞈ awˬ hkanˉ yawˇ ve kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shaˉ hkiˆ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a maˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui geh maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw geh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ caˇ le. Chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ k'o yawˇ tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ te tuˬ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh maˍ tuˬ sheˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ chi lehˬ, kanˉ ca te k'oˆ pa teˇ nyi ma heh hk'aw lo kanˉ ca te ve yoˬ. Kanˉ te leh mvuhˇ hpeuꞈ la leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ taˇ jehˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ haˆ k'awꞈ te-a k'oˆ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon caˇ tuˬ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ caˇ peuˬ ceh nawˬ ngaˬ awˬ paˇ lo taꞈ iˉ huˉ-a k'oˆ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma kanˉ te leh k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ te caˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ paˇ chehˇ lo awˬ ceˬ te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi leh awˬ ceˬ chi ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve. A lo nawˬ kanˉ te jaˇ jaˇ, nawˬ cheuˬ jaˇ, nawˬ shiˍ puiˉ jaˇ k'oˆ tuˬ laˇ? Maˇ k'oˆ k'oˆ ve. Awˬ ceˬ paˍ kaꞈ oˇ hk'e ve maˇ dawˇ law. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te peuˬ ve ceh g'a shawˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkeuꞈ ve, g'a tuꞈ ve, g'a meuꞈ ve, heuˬ jaˇ ve, hk'a maˇ hkeuꞈ kaꞈ oˇ te maˇ jaˇ-oˬ, heuˬ jaˇ-oˬ, hkeuꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ te keunˍ ve htaꞈ ceh ngaˬ te ve, chaw yaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve maˇ g'a k'ai yaˇ piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ te keunˍ ve htaꞈ ngaˬ te peuˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh kanˉ te g'a tuˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ taweh suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui geh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ e hk'a shuˍ shawˍ leh yawˇ hui htaꞈ yaˇ ehˉ hk'e shawˍ leh awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve, a yeˇ taˍ ve, ga piˇ te piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ chi hk'e te cawˇ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e tuˬ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ co e peuˬ teˇ caˉ, a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui laˬ ve, a shu yawˇ vawˆ ciˇ laˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ laˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, nawˬ hui te ve maˇ cawˇ mehˍ, nawˬ hui ve awˬ liˇ chi maˇ daꞈ mehˍ, haˉ baˬ haˉ lo mehˍ, ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve htaꞈ na mehˍ te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve naˍ paw awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ geh leh na g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˉ maˇ mawˬ jaw, maˇ kaˇ jaw. Chi pa taw kaˇ jaw tuˬ g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Mawˬ jaw tuˬ g'a te maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awehꞈ te piˇ-a leh nyiˇ hk'awehꞈ shehˆ hk'awehꞈ ga piˇ leh shehˆ hk'awehꞈ maˍ ve pa taw, g'a k'o g'a, maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ-o ve, hpehꞈ ve suhˆ cehˬ k'o shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ shiˍ g'a caˇ-o ve yoˬ k'oˆ leh, hpehꞈ ve ceˇ k'o nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o hawˉ caˇ hpehꞈ-o ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e ve ca shawˍ tehˆ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca te leh maˇ hpehꞈ le. Chi hk'e ca te leh maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa g'a tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ yaˇ chi hk'e ceh te leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ ca sheˍ baˬ ve hk'e le ceh maˇ hpehꞈ leh, hk'a dehꞈ k'awˇ leh, hk'a dehꞈ mehˇ leh, hk'a dehꞈ ti keu leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ baˬ ve, g'oˇ caˇ yawˇ sheˍ baˬ ve, yaˇ fiˍ yawˇ sheˍ baˬ ve, yeˬ la k'aw ciˉ cehˇ gaˆ hpu pehˇ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpeuˆ caˇ ve awˬ tcuhˇ yuˬ ve chi hk'e ceh maˇ heˆ. Iˉ shiˍ cehˬ ti ve hk'a shuˍ awˬ ti hk'a dehꞈ g'a leuˆ ve, miˬ k'oˍ hk'a dehꞈ g'a doˆ ve, miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ g'a keu ve, awˬ cehˬ daꞈ ve hk'a dehꞈ g'a ti keu leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh ngaˬ hui hko te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ hko te ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, shehˆ hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, ngaˇ hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, 10 hk'awꞈ ceh, 10 hk'awꞈ ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te htaˇ hehꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ shiˍ nawꞈ la htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le. Maˇ mui puiˉ k'o nyi haˍ, maˇ yaw puiˉ k'o na haˍ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ chaw yaˇ g'a kaˇ leh maˇ haꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ pawˇ pawˇ pehˇ pehˇ dawˇ leh maˇ g'a htaˍ pehˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw kaꞈ g'a yawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Awˬ to kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ taˍ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pai leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ maˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ leh daꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ la peuˬ ve pa taw, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, oˉ k'oˍ ponˬ lawˬ-ehˍ, awˬ vuiˬ ponˬ lawˬ-ehˍ ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kuiˬ nyi naˍ paˆ shonˇ-e te leh awˬ yanˇ piˇ leh ngaˬ muiˬ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ shu ve co ha g'a tuˬ te ve kanˉ kaꞈ awˬ bon tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ oˇ ve htaꞈ chiˇ nyi leh yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma yaꞈ puiˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ga laˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.